كَفَرُوا قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ كَانَتْ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ هُمْ وَأَزْوَاجُهُمْ فِي ظِلَالٍ عَلَى الْأَرَائِكِ مُتَّكِئُونَ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُّبِينٌ Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel-aqıbetu lil-muttaqin, ve la udvane illa alel-zalimin. Evvelen hediyeten vasıleten ila ruhi Nebi Rahme ve ila arvahi ehli beytihi ve ila arvahi cemi'i sadatina kiram ridvanullahi teala aleyhim ecmain. Hasaten ila hidayeti ümmeti Muhammed, hasaten ila hidayeti evladi ümmeti Muhammed. Cümle rahmetli ziyalılarımıznıñ ruhlarına bağışladıq, onlarnıñ da ruhlarına vasıl eyle, ya Rabbi. Cümlesiniñ yatqan yerlerini cennet eyle, ya Rabbi. Onlarnıñ ruhlarına ahiret raatlığı nasip eyle, ya Rabbi. Onlarnıñ işlegen günahları olsa, cümle günahlarını af ve mağfiret eyle, ya Rabbi. Ve dahi cümle mevtalarımıznıñ ve bütün keçmişlerimizniñ ruhlarına bağışladıq.